रविंद्र भवन आएंगे? आज मैसेज कहाँ आया? 13 तारीख को ही मैसेज आया था। Hello, hello. Okay, क्या हुआ? Channel entute tengteng, hello, hello. Sun pha, sun pha. Okay, so आप वहाँ से निकलो और यहाँ आ जाओ। Festival of Letters kha tukum a ding a mang in a kikuan a. Hun awl a kinei lai tak ahi a, singpi kha kidawn lellel ahi. Kha tuamtuam tam a. So that's why he was invited for the Hiaite kha writers khong, poets khong ahi ua. La phuaktute khong, laigelhmite khong ahi. Hiai mun kha lunch nekna di mun ahi. Ken a nitak lam dak 4 leh kim in a, la phuakte khat simkhiatna ka nei ding a. Huai hi kei hun zohna hi di dan ahi. Hiai a, hiai a, a mute ding in a, om ni. Ai, nuam lai om kha le maw. Ai, a. Dan khong ahi.